الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусалба вежарий, АллахӀа лай, тахан вай дувцаргдар сага ший еш йола Ӏамалгахьа а, саго леладеш дола дингахьа а, цун хила езаш дола ихлас, искренность. АллахӀа духьа из Ӏамал хилар, цун моттиг мел лакха я Даьла дингахьа. ТӀаккха тахан чӀоагӀа бусалба наха юкъе даьржа фитнат да моттийтара хӀамаш леладар. Масса бола бусалба наьха бокъонца тахан лазар кхийттад, ший мел деш дола дика хӀама наха из хайча, цох пайда хургба яхаш, из деррига дика хӀама наха дӀахайта гӀерташ, хийла, валлахӀи, АллахӀа духьа йиса йий хьо аьнна хеташ моттиг лелаю цхьацца болча наха. ТӀаккха тахан интернета чу дукха СМИ хӀама яржаех, информационни хӀама развитие я-кх адамашта юкъе. ТӀаккха из бахьан долаш ший хьа мел деш дола Ӏибадаташ хийла, АллахӀ хьоахавар, Къуръан дешар, моллагӀа дола хӀама Ӏочуоттадеш, геттара чӀоагӀа цхьа цунца ший мел дола хӀама нахага даьккха, цхьа наха язъергйола комментарий, цхьа наха аргдола дошаг, наьха хӀамага чӀоагӀа цо важность йолаш, иштта эттад наьха гӀулакх. Наха ший цхьа дика саг ва алийта гӀерташ, нахага ший цхьа чӀоагӀа Даьлах кхераш ва алийта гӀерташ, цхьа иштта моттиг лелаю адамо. ТӀаккха из фитнаташ даржаш да уж, адамашта свойственно да, кӀеззига хьехам дӀа ма баьллинге, кӀеззига Даьла дина тӀа тӀабехашчар юха ма баьллинге хьий, адамашта юкъе юха-юха цхьацца иблисо юкъе даьккхе, цхьа никъ хоза бе, из адамашта юкъе дарж. ТӀаккха царех да из рияъ яхар, ихлас дӀадалар. Ихлас яхар АллахӀа духьа, духхьал, لوجه الله تعالى, АллахӀа духьа Ӏамал, Ӏибадат хьаяр да, цун духьа искренне хилар, кхыдола хӀама ца лар, наха аргдар, наха духьа, нах раьза бар, из юкъе доацаш, цӀена Даьла духьа хилар Ӏамал. А рияъ яхар из наьха духьа, наха юкъе цӀи яккхийтар духьа, нах раьза бар духьа, наха дика саг ва алийта, чӀоагӀа Къуръан дешаш ва алийта, чӀоагӀа ламаз деш ва алийта, иштта саго хӀама дар, цох показуха оал эрсий меттала аьлча, из рияъ да. ТӀаккха АллахӀ Дала фу йоах Къуръан чу? Эггара хьалха АллахӀо йоах: قال الله تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, йоах АллахӀа Къуръан чу. وما أمروا, цу хьалха дӀадаха дола умматашка, цар пайхамарашка, цу адамашка, хьалха хинна дола шариӀаташка хинна дола амар ма дацар хьона, йоах. Царга деш хинна амар ма дацар, إلا ليعبدوا الله, цу Далла, цхьанне, цхьан АллахӀа Ӏибадат де аьнна, مخلصين له الدين, цу Далла ихлас деш, искренне цу АллахӀа духьа из Ӏибадат хьадеш. Юкъе цхьаккха показуха йоацаш, хӀама доацаш, цӀена АллахӀа духьа Ӏибадат де. حنفاء, из, уж цар Ӏибадат деча хана уж хьунафаъ уж болаш. Хьунафаъ яхар, хьаниф яхар малув, из المائل عن شرك الله تعالى إلى توحيد الله والإيمان به. Из тайжар ва из, Даллаца тохаш вола новкъост, Даллаца деш дола ширкала, керастала, нифакъала, цӀена долаш дола иманага, АллахӀага тайжар ва из, ва хьаниф яхар. Иштта АллахӀага тайжа болаш, ويقيموا الصلاة, ламаз отташ болаш, ويؤتوا الزكاة, закат дӀалуш болаш хила аьнна мара, АллахӀо царга е хьалха дӀадаха дола шариӀаташка, е хӀанз вайга кхыдола амар деш дац АллахӀа. وذلك, иштта нах хилар, ихлас долаш, искренность йолаш шоай Ӏамалгахь нах хилар, АллахӀагахь тайжа нах хилар, ламаз отташ нах хилар, закат дӀалуш нах хилар, وذلك, из да хьона, йоах, الدين القيم, ЦӀена долаш дола, нийса долаш дола дин из да хьона. Дин леладу аьнна тӀаккха ала мегаргда хьона, йоах, адамагахь хьал иззал йоккха моттиг я ихлас, искренность хилар. Цхьаькха аятагахь йоах АллахӀа: «لن ينال الله», АллахӀа кхачац хьона, йоах, «لحومها», дӀа оаш урс хьакхача вола тӀехьагӀа, масала, гӀурбана, кхыдола сагӀана урс хьакхача, цу оаш урс хьакхача хӀамий дулх кхачац шоана, «ولا دماؤها», цун цӀий кхачац шоана, йоах АллахӀа. Цун дулх кхачац шоана, е цун цӀий кхачац. Фуд кхоачашдар? «ولكن يناله», цу АллахӀа кхоачашдар, «التقوى منكم», шугара долаш дола цу АллахӀа кхерар да шоана, йоах. ТӀаккха ер аят дессар бахьан мишта да аьлча, пайхамара заман чухь хинна мушрик наха шоай даьлашта цар жертвоприношени еча хана дулхаш дӀакхухьаш, цу шоай даьлашта ӀотӀадехкаш юхе, цу идолашта юхе Ӏодехкаш хӀама леладаьд цар, царга дӀакхоачар яхаш цар убежденеш йолаш. Цигача йоах АллахӀа: «Аз шуга гӀурба де яхача хана шун оаш Ӏодахийташ дола цӀий дац шоана сона хьакхоачар. Е цунах дулх дац шоана шийна кхоачашдар. Сона кхоачашдар, ولكن يناله التقوى منكم, шугара долаш дола шун шох кхерар да шоана». То есть юха из ихлас хилар, АллахӀа духьа из хилар. Наха даьд аьнна алтаргдолаш Ӏа из ца дар, из гӀурба дале, сагӀа дале, АллахӀа духьа из хилар, АллахӀах кхераш из хилар. Ер гӀурба даь, ер моттиг яь, кхоана къематдийнахьа АллахӀа Ӏазапах кӀалхарваргвацар хьох со, кхоана къематдийнахьа ялсмале гӀоргвацар хьох со яхаш, цунга са а тувсаш, Даьла къахетамах са а тувсаш, АллахӀа Ӏазапах кхера а кхераш. Ражаъ, Даьла къахетамах сатувсар долаш, аль-хавф, АллахӀа Ӏазапах кхераш волаш, иштта оаш из гӀурба дар, уж оаш сагӀа даккхар, из да шоана шийга кхоачар, йоах, из шун состояние я шоана, шун дегамашка, йоах, шийга кхоачар, йоах АллахӀа. Цхьаькха аятагахьа йоах АллахӀа: «قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله». Оаш шоай дегамашкахь долаш дола хӀама, оаш из хьулдой, йоах АллахӀа. Уж оаш хьулдой. Из оаш гучадоаккхий, из дегамашкахь дар, шоай наькъашкахь дар, يعلمه الله, АллахӀа ховш да шоана из, йоах. То есть наха хьалхашка оаш цаӀ хьагучадаьккха, шоай дегамашкахь шун цӀена ихлас, искренность ца хуле, АллахӀ шун дегамашкахь дар ховш ва шоана, йоах. Нах Ӏехабе йиш я, но АллахӀ Ӏехаве йиш яц, хӀана аьлча АллахӀа хьа дег чухь дар хов, хьа дег чухь йолаш йола уйла гуш я АллахӀ. Цу бахьанца цунца еш йола Ӏамал, цу АллахӀа деш дола Ӏибадат искренность йолаш хила деза, ихлас йолаш хила деза, Даьла духьа хила деза вай деш дола Ӏибадат. АллахӀа духьа леха деза саго. Цхьа пайда хьабаргболча гӀулакх де гӀерташ хул вай тахан. Ший мел йола отношенеш рыночни хьаяьй. Сона гӀулакх хьахулаш дале, аз гӀулакх дергда. Сона аьттув хьахулаш бале, аз моттиг ергья. Сона цунгара хьоанал хьайоале, аз доттагӀал леладергда яхаш. Иштта хила йиш йолаш бац иман дилла нах. Иман дилла нах АллахӀа духьа шоайна юкъе отношенеш еш, АллахӀа духьа вошал деш. ТӀаккха из мел доацар, кхы мел дола вошал кхоана къематдийнахьа дийха дӀадергдолаш ма дий. АллахӀа духьа хиннаш дола вошал дузаргдолаш ма дий, дусаргдолаш ма дий. АллахӀа духьа Ӏа хьай лаьца хиннаш вола бусалба воша ва, солихь вола, цӀена Ӏамал еш вола воша, из цу вошо кхоана къематдийнахьа шафаӀат де АллахӀа бокъонца из ма вац. Цу бахьанца тахан вай деррига рузкъа тӀа, бахама тӀа, наха фу аргда, деррига вай цу дӀадахьар, из доккха фитнат да вай дегамашка. Из вай дин дохадеш дола хӀамах да из. Вай хьаеш йола Ӏамал йоаяь, дом хинна дӀайоаккхаш долча хӀамах да из, хӀана аьлча АллахӀа духьа мел яь йоацаш йола Ӏамал кхоана къематдийнахьа هباء منثورا, дом хинна цхьаккха мах боацаш дӀаергья хьона, йоах АллахӀа. Цу бахьанца вай Ӏамал, Ӏибадат цӀена Даьла духьа е гӀерташ хила деза вай. ТӀаккха хьона шоллагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Бухари, Муслима дийца хьадис да, عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб массанахьа хеза сахьаби ва-кх, رضي الله عنه, Ӏумар аль-Фарукъ, бакъонех харцонех юкъе къоасташ хиннаш вола, халифа сани, шоллагӀа хиннаш вола халифа ва из, Даьла Элча дӀаваьнначул тӀехьагӀа, виъ хулафаъ рашидинашта юкъе, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна. Цо дийца хьадис да. قال, цо аьлар: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано оалаш хьахазар сона, аьнна, аьннад цо. «إنما الأعمال بالنيات», аьнна, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. «إنما الأعمال», оаш хьаеш йола шун Ӏамалаш, «بالنيات», шун дага, шун нийятага хьежжа хургья шоана. Шун нийяташка хьежжа шун Ӏамал хургья шоана. «وإنما لكل امرئ ما نوى». ХӀара сага ший нийят даьр хургда, аьнна. ТӀаккха укхаза, укх дешашкахьа фукъахӀаша хьаийца хьукам ба шариӀатагахьа, хӀара Ӏибадате, из Ӏибадат хьадеш хана нийят хила деза, аьнна. Ламаз цо дой а, марха цо кхоабе а, закат хила, хьаж хила, моллагӀа хӀамангахьа нийят хила дезаш хилар, из укхаза услови оттаю. Сага нийят хила дезаш хилар. ТӀаккха из нийят цо хьадаьча беса фарз аьнна, фарз деш хана фарз нийят дой, фарз хул из, суннат нийят дой, суннат хул из аьнна, из хьукам хьабаьккхаб укхангахьа. ТӀаккха укхо кхы а вайна хьахайтар фуд, Ӏибадат АллахӀо къоабалдергдолаш, эггара хьалха ши хӀама да-кх цунгахьа, моллагӀа дола Ӏибадат къоабалдергдолаш. Цхьа хӀама малагӀа да? ШариӀата чу цун бух хилар цу Ӏибадата, шоллагӀа хӀама малагӀа да? Аз хьадеш дола хӀама ихлас долаш, искренне хилар. Нагахьа санна, йоах Ӏаламнаха, мел чӀоагӀа велха-велхаш Ӏа из дой, АллахӀа духьа Ӏа из даь ца хуле, мел чӀоагӀа усердствовать цунгахьа яле цу Ӏибадатагахьа, АллахӀа духьа, Даьла духьа из искренность йолаш ца хуле, из Ӏибадат къоабалдеш дац цун, йоах. Цу бахьанца из укх хьадисо хьалуш маӀан да из. «فمن كانت هجرته», аьнна, аьннад тӀаккха Элчано, «إلى الله ورسوله». ХӀанз цо царна Маккара араваьнна хьижрат деча хана аьннадар Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз цо царна Маккара араваьнна ший цӀа фусамита хьаараваьнна волча сага хьижрат АллахӀа духьа хуле, Элчанна тӀехьавазаш, Элчанга вийрза хуле, «فهجرته», цун хьижрат «إلى الله ورسوله», АллахӀагеи Элчангеи да хьона цун хьижрат, йоах. Цун дар бокъонца АллахӀа духьа да, искренне духьа хьижрат да хьона. Из цун нийят цун дале, из лалуш, из духхьал АллахӀа духьа из хьаараваьнна вале. «ومن كانت هجرته لدنيا», ам дунен цхьа базар е воал, масала, саг, и пайхамара асхьабаш арабувлаш ба, царца цхьана хьаараваьнна ва-кх саг ший дӀа базар гӀулакха аьнна, дунен хӀаман аьнна. «لدنيا يصيبها», из дуне шийна кхоачаргдолаш, иштта араваьнна ва саг. «أو امرأة ينكحها», е саг йоалаергйолаш, масала, цхьан саго услови оттаяь, Ӏа хьижрат ца дой, со хьога ягӀац аьнна, хьижрат де араваьнна ва-кх из, саг йоалае аьнна шийна. «فهجرته», цун хьижрат, «إلى ما هاجر إليه», цо шийга хьижрат даь хӀаманга хургда хьона цун, йоах. Рузкъ лаха ваьнна вале, цун ший базар пайда хургба цун, саг йоалаечун саг йоалаяр хургда, ам бакъда АллахӀа духьа араваьнначарна хулаш бола маьл хургбац цун, йоах. Цо даьча хьижратага хьежжа, цо лаьрхӀа дола хӀамага хьежжа хургда цун болх, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ер хьадис Ӏодоссара бахьан мишта да хьона аьлча, Ӏаламнаха хьоахадаьд, ТӀабараничо, сикъат бола рижалашца хьоахадаь из да къисса, из фуд хьона аьлча, цхьа къонах хиннав аьнна. Зоахалол даь, Уммул Къайс яхаш йола цхьан кхалсага зоахалол даь хиннад цо. ТӀаккха зоахалол услови оттаяь цо, хьижрат Ӏа ца дой, переселени Ӏа Мадинате ца йой, со хьога йоагӀаргьяц аьнна. Цигача хьона цо хьижрат даьд, из саг хьайоалае аьнна. ТӀаккха хьона цох цӀи йоаккхаш хинна, цох цӀи йоаккхар оаха аьнна хьоахадаьд Мухьажиру Уммил Къайс. Уммул Къайс духьа хьижрат даь вар аьнна, иштта цӀи йоаккхаш. Из дӀахезачул тӀехьагӀа хьона из хиннаш дола из истори, из дӀахезачул тӀехьагӀа Элчано, صلى الله عليه وسلم, цигача, хьажал, базар аьнна веначун, дунен рузкъ лохаш веначун, из хургда шоана, саг йоалае волчун саг йоалае хургья шоана, АллахӀа духьа хьижрат дечун хьижрат хургда шоана аьнна, цунера Даьла дина духьа переселени я шоана Маккара араваьнна Мадинате дӀавар. ДӀахочун ер яц шоана аьнна, Элчано цигача, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна хьоахадаьд из. ТӀаккха из укх хьадисо вайна тӀа хьахайтар фуд? Элчанца, صلى الله عليه وسلم, хьижрат даь вола сага тӀехьа, цунца цхьана хьал иззал Элча, цун асхьабаш, мухьажираш арабаьнна, Даьла дина, укх уммата эггара безагӀа бола нах ба уж. Царел дезагӀа адамаш дац укх уммата. Царца цхьана араваьнна хьижрат де из воде, цун нийят АллахӀа духьа ца хилча, цун из хьижрат хулаш дац цун, цхьаккха маьл хулаш бац цун, саг йоалае воаллачун саг йоалаяр хул хьона, йоах Элчано, рузкъ лохачун рузкъ лохар хул хьона. ТӀаккха ер хьадис кхоачам ба сага наха духьа, цхьа рузкъ духьа, пайдан духьа Ӏамалаш ца еш, дин ца лелае, АллахӀ духьа искренность лелае езаш хилар хьахае, из хьакхетаде, из кхоачам ба сага. ТӀаккха шоллагӀа, имам Муслима дийцача хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: إن الله, АллахӀ, لا ينظر إلى أجسامكم. إن الله لا ينظر إلى أجسامكم. Шун дегӀамашка, шун дегӀамаш хоза дий уж, мел хоза да хьежаш вац шоана АллахӀ. ولا إلى صوركم, шун суратага хьежаш вац шоана, шун кеп мишта да. ولكن, АллахӀ хьожаш йола моттиг фу я аьлча, ولكن ينظر, из АллахӀ хьож шоана, إلى قلوبكم, шун дегамашка, шун дегамашка хьожаш ва шоана АллахӀ. Шун дега чу АллахӀах кхерар дий хьожаш ва шоана. Шун дега чу АллахӀ везар дий хьожаш ва шоана. Шун дега чу АллахӀ духьа йий искренность дий шун дегамашка хьожаш ва шоана АллахӀ, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из цунна духьал луш ба АллахӀо маьл. ЦӀенна цхьавола саго 2 сом лургда АллахӀ духьа искренне, цунна Дала дуккха маьл язбу, цхьавола саго миллион лу наха моттийтар, цунна цхьаккха хӀама хилац, цхьаккха мах боацаш хул цунна из. Тахан саго из риаъ Ӏамал хьаяьчул тӀехьагӀа, цунна фу хургда кхоана къематдийнахьа аьнна, цхьаькха Элчан хьадис да сахьихь долаш, чӀоагӀа кхераме долаш хьадис да ер. Ер хьадис кхоачам ба наха моттийтари, хетийтари, показуха, риаъ Ӏамал ца йий, ер кхоачам ба аьнна хет сона ер хьадис. Тахан укх хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: إن أول الناس يقضى يوم القيامة, эггара хьалхагӀа наха юкъе, кхел ергйолаш болча наха юкъе, эггара хьалха кхел ергьяр رجل, къонах ва хьона, аьннад Элчано. استشهد فأتي به. АллахӀа наькъа тӀа гӀазот, наха хьалхашка гӀазот венна ва-кх из. ЦӀена джихӀад дудача метте, цӀена тӀом будача метте, Даьла дина духьа. Цига чу вена-вена, из хьавоалаву из тӀаккха, кхоана къематдийнахьа хьавоалавергва хьона из, йоах. فعرفه نعمه فعرفها. ТӀаккха Дала шийна даь хиннаш дола дикаш дий, уж дӀадувцаргда цунна. Майра дог далар, дегӀ далар, дуккха дикаш да-кх Дала даь. قال, тӀаккха цунга аргда: فما عملت فيها, хьайна Дала даьча дикашка, хьайна Дала деннаш дола майра долаш дола дегӀагахьа, Дала деннаш дола деналгахьа, цу массадолча хӀамагахьа фу даьр Ӏа аьлча, قال, цо аргда тӀаккха: قاتلت فيك, хьа духьа летар со, джихӀад даьр аз, гӀазот даьр аз, حتى استشهدت, сай шахӀид хиллалца, Дала шахӀадат сайна, АллахӀа Ӏа сайна шахӀадат хьадаллалца, со дӀакхалхалца, хьа наькъа тӀа, хьа дина тӀа летар со, аьнна, аргда цо, йоах. قال, тӀаккха цунга аргда, йоах: كذبت, Ӏа харцо ювц, оапаш бувц Ӏа, аьнна. ولكنك قاتلت لأن يقال, хӀаьта Ӏа тӀом сенна баьбар, Ӏа тӀом баьбар хьайх аргдолаш, جريء, майра къонах ва из, аьнна. ЧӀоагӀа майра къонах ва, наха юкъе цӀи йоаккхаргйолаш, хьо вувцаргволаш, хьох дӀа наха юкъе хӀанз долча роликаш йоахаш, иштта вувца-вувцаш, герой ваь, хьо иштта моттиг ергйолаш, из нийят хиннадар хьога дагахьа хьо летача хана. Из бахьанца, فقد قيل, из аьннадаьннад хьона, хьох наха дуккха яхад хьо, дуккха вийца-вийца хьо, шарӀашкахьа вийца-вийца хьо, хӀанз из мах болаш дац хьона. ثم أمر به فحصب على وجهه حتى ألقي في النار. ТӀаккха хьона амар даь, ший юхьа тӀа хьалаьца Ӏотохаш, из жӀужате чукхоссаргва из саг, йоах. Хьажал, мел чӀоагӀа боккха болх ба. Цун наха хьалхашка, наха моттаргӀа, наха хетаргӀа, гӀазота венна шахӀид вар яхаш наха вувцаш ва, Ӏа ер иштта АллахӀа духьа нийят ца хилара, наха моттийтар укхо ший дегӀ дийнц цо, ший эггара буча доа. ХӀаьта пайдана хиннадац из, АллахӀа духьа из ца хилара. ТӀаккха чӀоагӀа кхераме болх ба из. ТӀаккха Ӏамалаш вай хьаеш, вай хьаеш йола Ӏамалаш, кхоана къематдийнахьа мах боацаш из дӀаяьнначул тӀехьагӀа хала хургма дий вайна. Хьа духьа я ялар-кх оаха, я АллахӀ, аьнна. хетаргда ма дий вайна. АллахӀа вайна ялсмален чухь мулк хьабӀаргадайта, са духьа яь яларе, е мулк хургдар хьона. Тахан са духьа яь яц хьайна, дом хинна из Ӏамал дӀа а яьккха, жуьжти хьо дӀачувожавича, мел хала хургда из тӀаккха. ТӀаккха цунна уйла е еза АллахӀа лайно. ورجل, цхьаькха къонах ва хьона, аьнна, аьннад Элчано, تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها. Иштта къонах ва хьона, Ӏомадаь, хьийха-хьийха Ӏилма, Къуръан дийша, Къуръан Ӏомадаь. ТӀаккха хьавоалаваргва хьона из, йоах. Хьавоалаваьчул тӀехьагӀа цунна даь хинна ниӀматаш, цунна даь дола дикаш, денна хинна дола хьаькъал, енна йолаш ха, из Ӏилма Ӏомаде, из деррига цунга хьадовзийтаргда цунга, йоах, хьа ер даь дарий хьона, ер даь дарий хьона, даь дар. АхӀа, фу дар Ӏа цунах? Хьайна денна дола хьаькъал, хьайна денна дола ниӀматах фу дар Ӏа? ТӀаккха цига чу аргда цо: تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك, аргда цо, йоах. Аз Къуръан Ӏомадар, аз Къуръан хьехар, аз Къуръан дешар, деррига хьа духьа дар хьона, я АллахӀ, аьнна, хьа духьа къахьийгар аз, аьнна, аргда цо, йоах. ТӀаккха хӀаьта АллахӀа аргда цунга, йоах. ТӀаккха из деррига хьа Ӏомадар сен духьа дар хой хьона? ليقال عالم, наха хьайх аргдолаш, عالم, дийша саг ва ер, قارئ, чӀоагӀа хоза Къуръан дешаш саг ва ер, или муншид ва ер, чӀоагӀа хоза нашид дешаш. МоллагӀа кхыйола цӀи я-кх из наха алар. Из алийтар аьнна Ӏомадар Ӏа. فقد قيل, из хьогахьа аьнна, аьннад, аьнна, аргда, йоах. Иштта юхьмараш тӀара хьалоацаш, иштта жуьжти чукхоссаргва, аьнна, аьннад из. Хьал, Ӏилма Ӏомадаь, наха из дӀа а хьийха, наха юкъе عالم аьнна цӀи а йоаккхаш, فقد قيل ма йоахий цига Элчано. То есть из яьккхай цо из цӀи, наха аьннад цо, действительно, наха Ӏалим ва яхаш вувцаш ва из. Амма АллахӀа гарга хӀама дац цун, цунна из деррига АллахӀа духьа хиннадац цун. Наха шийна тӀаберза бе, шийна цхьа пайда баккха, шийна цхьа моттиг яккха, иштта хиннад цун из. Из бахьанца мах боацаш дус цун из, цо Ӏомадаьр, цо хьийхар. ТӀаккха иштта Дала шортта рузкъа деннаш волаш вола, массадола дакъашка рузкъа деннаш вола саг хьавоалаваргва хьона, йоах. ТӀаккха из деррига ниӀмат хьагучадаьккха, фу дар Ӏа хьайна деннаш дола ниӀматага аьлча, хьа духьа, духхьал хьа духьа дӀадахийтар аз ниӀмат, аьнна, аргда, йоах, цо. ТӀаккха Дала: كذبت, юха а харцо ювц Ӏа. Наха хьай камаьрша саг ва аргдолаш дар Ӏа из деррига а. Хьай камаьрша къонах вар ер, чӀоагӀа рузкъаш дӀателаш къонах вар ер алийта воаллар хьо нахага. Наха юкъе хьайна цхьа вес яккха воаллар хьо, авторитет яккха воаллар хьо. فقد قيل, из аьнна даьннад. Дуненца связан мел дар уже даь ваьннав хьо, тахан къематдийнахьа духьа цхьа дакъа дац хьона цунгахьа. АллахӀа духьа цо из даь даларе, цун лакхагӀа дарж кхоачар цига. Но цо из наха духьа, риаъ цо дар бахьанца, юхьмараш тӀара хьа а лаьца, иштта жуьжти чукхоссаргва из саг а, йоах. ТӀаккха хьажал, укх хьадисо хьахайташ дар, сахьихь хьадис да ер. Эггара безагӀа болча наха нах ба-кх уж, шахӀид ва, Ӏалим, дийша Ӏалам саг ва, камаьрша сагӀа телаш вола, Дала наькъа тӀа сагӀа луш вола саг ва. Хьа уж кхоъ эггара хьалхагӀа Дала хьисап даь, эггара хьалхагӀа жуьжти чукхоссаргболаш бола нах ба, йоах, сенна цар АллахӀа духьа из ца дара, царгахь искренность ца хилара, царгахь ихлас ца хилара, из хургда, йоах, царна. ДӀахочар из искренность ца хуле, фу хургда цох тӀаккха? Наха риаъ вай Ӏамалаш йой. Цу бахьанца Даьла лайно ший Ӏамал къоабале сатувсаш вола лайно. Дала ше ялсмале вахийтар, кхоана къематдийнахьа йизза Ӏамал хиларга сатувсаш волча лайно, цо фу де деза аьлча, ше хьаеш йола Ӏамал АллахӀа духьа е хьажа гӀерта веза из. Дийнахьа даиман юха-юха из риаъ хургдий хьо укхунна яхаш, цох кхераш хила веза из. Ший дег нийят хьацӀендеш хила веза Даьла лай. ТӀаккха тӀехьара цхьан Ӏалам саго аьнна, цун куц мишта да аьлча, хӀанз Ӏалам саго аьнна, цун куц, цу риаъ Ӏамал еш волча сага куц мишта да хьона аьлча, песок киса яьлча базар тӀа хӀама эца ваха саг мишта хул, цун санна куц да хьона цун, йоах. Дуккха хӀама я цунга хьаэца, но цу песока базар тӀа цхьа хӀама хьаэцалургьяц цунна. Из мо Ӏамал хьа а яь, кхоана къематдийнахьа хьавоагӀаргва из. Амма ялсмален мулках цаӀ эцалуш хургдац цунна, сенна аьлча, дома хинна из Ӏамал дӀаергья цунна, йоах. Из бахьанца вай еш йола Ӏамалаш АллахӀа духьа еш, искренность йолаш еш, АллахӀага дерзаш, иштта хила деза вай. Къахетаме волча АллахӀо вай деш дола Ӏибадат, Ӏамал ший духьа яьчарех долда вай. АллахӀо бакъдолаш дола дина тӀа нийсдолда вай. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.